Jadi kowe kudu mikir ya. Jadi ayat kursi itu dipilih ulama perkarane napa? Ayat itu kan spesial dan kalau nunggu mboten saged ilmu agak maca ayat kursi. Nggih maca teng lisan, nggih maca teng ati setiap saat. Mergo mangsa kok pancen luar biasa. Allahu ta Allah iku Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al hayyu zat sing urip. Mergo sing gampang bedano Allah mbek Nabi Isa, ambek berhala, ambek semuanya yang disembah selain Allah adalah kehidupan. Kita gampangane tau ngidolakno Isa kaya apa, tapi akhirnya kecewa nak dianggap pangeran. Mergo nyatane cara mereka pun Isa mati di salib. Utawa cara Islam Isa itu diangkat. Di itu objek. Apapun hebatnya Isa diangkat, diposisikan di langit, di kerennya apa jenenge di itu objek. Berarti yang keren adalah subjeknya yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus kita ini sebagai orang tuh punya ketakutan. Nah pangeran mati ku piye? Nah kowe mati kan gak punya akibat apa-apa. Srengenge tetap baik-baik saja. Sistem falak apa galaksi baik-baik saja. Sistem alam baik-baik saja. Wong sing mati kowe. Bayangno nek sing mati pangeran. Maka ketakutan seorang mukmin adalah apa? Punya Tuhan yang mati. Kemudian itu diobati bahwa Tuhan kamu itu Tuhan sing aman, al-hayyu sing selalu hidup. Kemudian disifati lagi al-qayyum. Apa artinya hidup kalau bergantung orang lain, bergantung makhluk lain? Itu gak keren, karena bergantung itu gak keren. Al-qayyum, yang Allah itu zat yang berdiri sendiri. Oh, itu kan terus sumpun. Bukan mau ayat kursi sumpun. Bejane Gusti kalau mau ayat kursi. Kowe ora maca iku kasih hati mbahmu. Bocah kok. Oh, bocah ora bakat wali. Teke wis elek. Wabe dimaterekno. Kasih hati apa nak maca ayat kursi. Kasih hati mbahmu ngono. Jimat ya seneng. Kulo ora seneng. Maksudnya ku, tapi mbok ketingin teman-teman yo ora oleh menjadi rezeki dhewe kadal jimat ke piye. Sing iso ngatur rezekine wong sapa wis keben kok di sepuro pengen. Ratus sepuro ora apa-apa kelakuan kok ngono iku piye. Wis terserah pangeran ae. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kemudian setelah hidup itu bisa saja gak peduli kita karena pas ngantuk atau pas tidur. Terus disifati la ta'khuduhu sinatu wala naum. Dan zat yang hidup itu tidak pernah ngantuk, tidak pernah tidur. Akhirnya kita ini nyaman punya Tuhan yang spesial yaitu hidup dan berdiri sendiri, tidak ngantuk, tidak tidur. Terus begini, lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Dan miliknya Allah semua yang ada di langit dan bumi. Keren. Kita ini butuh air, butuh apa saja, dan itu milik Allah. Coba kalau milik manusia, sama nak loro ning rumah sakit itu, oksigen larang ingun. Padahal kue nak loro, oksigen di mana-mana gak tahu bah. Jadi kita seneng. Alam raya milik Allah kita senang, karena alam ini milik zat yang gak butuh alam raya, sehingga kita yang pakai. Allah bikin air, Allah gak butuh minum. Allah bikin padi gak butuh makan. Dia bikin semuanya untuk kita. Padahal itu kita ada ikut pun punya. Akhirnya seneng mbek pangeran. Si api aja dengan Gusti gawe ramel nganggu, sing nganggu kita ini. Coba ora roh gawe rokok gunane apa ora roh? Ya gunane pekerjaan Gus menyerap tenaga. Ya wis sauri-urimu. Sementing kowe roh gunane rokok. Paham nggih? Roh gunane rokok roh carane mandorot kanggo kowe. Dadi padha roe lah sementing. Ya ora apa-apa lah. Kulo seneng guyone kiai-kiai ini. Pancen ora ono wong pinter guyon kaya kiai. Wis kalau ini nekani acara resepsi teng Kudus teng keluarga sarang keluarga ini Lukman sing ngisi Habib Umar Mutahar semua jadi guyonan ning kiai-kiai ora wis kiai-kiai kabeh termasuk Habib Umar. Ada orang kiai rokok. Ini cerita-cerita anekdot ada kiai rokok. Rokokan ngarepe dokter. Pak Yai kalau rokok terus nanti kalau mati gimana? Gampang saya bawa korek. Kiai itu maksudnya aku nak mau rokok terus mari mati. Ya ini yang ngerti maksudnya dokter ngono. Tenang dok sama si bawa korek. Maksudnya nak rokok mati gak ada Jumat. Jadi gak sambung kok. Nak biar Habib Umar, saya sering membaca bahayanya rokok. Saya baca itu. Setelah baca, saya berhenti membaca. Wangan pikirannya setelah membaca bahaya rokok berhenti. Saya sering baca buku atau apa tentang bahayanya rokok. Setelah saya tahu berhenti membaca.
Wong spesial, ngono seneng kula niku bisa nikmati ya seneng putune Rasulullah, ya seneng guyon. Jadi seneng itu gak kudu mewah, mah. Lah kowe seneng ngenteni di Alphard malah kesel to. Wah, jadi kula nang grup kata, kiai sing seneng guyon, sing sering. Mergo kula kuwatir saya umat ini punya kenikmatan lewat jalur maksiat. Man kula seneng ana kiai seneng guyon, bukan seneng papanya. Umat ini punya kesenangan yang tidak maksiat, itu saja. Ya tentu ada kiai yang milihnya ada guyon supaya orang enggak uraan ya bagus. Wis penting ikhlas, wis syaratnya kabeh wis penting ikhlas sudah ikhlas. Ya ora kudu spesial, ikhlasmu ikhlas biasa lah. Kelas-kelas terilah sementing napa? Saya sering baca bahayanya orang rokok. Setelah saya tahu bahayanya, maka saya berhenti baca. Wongku kaget kabeh. Mereka pikirannya wong wis berhenti rokok ternyata. Saya sering baca bahayanya orang miskin. Setelah tahu bahayanya, berhenti merasakan kemiskinan. Jadi, saya tahu bahayanya neraka. Setelah tahu bahayanya neraka, maka saya berhenti. Oh. Ya, jadi terus disebut lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Terus kita nyaman. Kayak apa kalau alam raya ini milik Cina, milik Singkek, milik non Muslim atau milik wong Islam sekalipun? Mesti apa-apa tuku repot. Tapi berhubung alam raya ini milik Allah, kita nyaman. Mergo wa izzat sing super lomo, super dermawan, super semuanya. Akhirnya nyaman. Gaman iso turu. Dan kalau nang rumah ayat kursi ora iso turu, kayak turu. Dan dia maca lesane gaji kula maca. Lahu ma fis samawati wa ma. Terus mangkal ladzi yashfa'u indahu ila bi'izni. Ketika Allah itu segalanya, tentu yang punya otoritas syafaat, punya otoritas apa saja, nunggu izinnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat yang spesial ini. Kemudian kiai-kiai punya cara supaya umat itu hafal. Dibikinlah metode tahlil, mau coba bareng-bareng. Tapi kemudian ya sudah itu nasibnya terus kurang baik. Nasibnya kurang baik. Ada yang bid'ahkan, ada yang setengah-setengah. Akhirnya, sing maca ya padha dene, ra paham, mbek ngantuk, bentuk berkat mulai sudah akhirnya terus. Dan sampean bela dikesbelo sing bener wis takok provokator kowe. Sing jelas latih maca iku terus. Jadi Allah pirsa nak macamu ora golek berkah. Tapi nak mau tahu tahlil hati. Ya ning apa tahu hati, benda apa? Kowe yang pangeran kok ngenteni, Bang. Apa itu tunggale. Tahu muni alhamdulillah nate apa nak permangan. Muni alhamdulillah kok ngenteni permangan bocah ora karo-karuan. Wong ora bakat wali kok uteke wis elek. Jake wis keliru terus. Masih orang khusyuk lah, mengira bakal wali, khusyuk tak tapi ruwet, uripe ruwet. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dalladhi yash'indahu ila ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dan Allah tahu apa yang di depan kita, di belakang kita. Terus kita lagi-lagi nyaman. Kayak apa misalnya kita yang lemah ini tidak dalam pengawasan Tuhan. Jika mana kalau misalnya dia anak cilik, anak itu tidak nyaman kalau ketika main tidak didelok orang tuanya, karena dia tahu ada hal-hal yang dia tidak bisa menggapai. Dan butuh setiap saat pada orang tuanya untuk membantu menggapai itu. Jadi anak masih senang dolanan, sukanya diperhatikan tetap. Nah kita ini senang sekali main yang dunia ini pengiran diperhatikan Allah Ta'ala, karena Allah selalu tahu kita. Jadi terus nyaman. Jadi semua ayat itu menjadikan kita nyaman. Nanti kan Nabi rasa hari istri mau ayat kursi, rasa hari istri mau surat musabbihat. Dan saya dalam banyak hal niru itu. Nabi urung sare nek maca surat Hasr. Nah aku ijazah iku kowe ora mungkin surat Hasr ning juz pira kira roh kok dijazahno. Sing iku lho sing diakhiri sudih law anzalna hadzal qur'ana ala jabalil la ra'aitahu khashi'am. Itu tapi mulai kok ngarep subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Terus waladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitabim. Ya bener subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi terus. Terusnya terus waladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitab min diyarihim li awalil hasr ma dzanantum ayakhruju wa dhannu annahum mani'atum husunuhum min Allah fa'atahum terusnya serang apa akhirnya ya itu tadi terakhir apa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima. Dan seseorang itu tidak punya ilmu kecuali dengan kadar dikehendaki Allah, bahwa kita ini selalu objek. Punya ilmu ya dikasih, punya rezeki ya dikasih, punya apa saja sehingga status kita makhluk, statusnya Allah khalik, statusnya Allah itu memberi, statusnya kita hanya penerima. Itu bahkan termasuk bab ilmu. Bab ilmu itu tahunya kita ya hanya diberi. Illa bima sadus wasya kursiyus samawati wal ardh. Dan
kursinya Allah itu meliputi langit bumi. Sehingga kita tahu, wah keren. Terus wala ya'udu hifdzuhuma, dan ketika alam raya sebesar ini Allah tidak pernah capek mengurusnya. Ya, sampean tak pasrahi gawe kok ngurmat srengenge. Sampean ngurmat listrik omahmu lho, kadang kabel pedhot, dope pedhot. Iku Allah ngurmat srengenge mulai digawe nganti saiki. Gak tahu mati, gak tahu bayar. PLN itu kon gawe 0, sekian gak tahu rusak setahun kon jamin ora ngare iso. Allah gawe srengenge mulai Nabi Adam nganti saiki ora tahu bengkelno. Dia gak tahu mikir ngono, pancen ra wali yo. Lah srengenge misalnya error terus pangeran ngumumno, leren sik 3 wulan lagi ditoto. Ya repot dol. Ngono kok ora tahu mikir bocah kok. Manu teku sing anut wali-wali itu teke waras. Men duwe ora di dhuwit sumpek di dhuwit seneng wis ngono tok pikirane. Ora tahu kagum mbek srengenge, ora tahu bengkel, ora tahu. Mergo emang ora bakat wali, itu teke wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngono kok urip ngono. Habis ben urip banyak wong ya apa? Mati rame-rame apa? Dunya nak rono ya sepi tenan. Gak ada wong gawa nasa ilfat ngalor gitu. Ngaji sepeda dibayar, gua paham yang mulai, gua takut ibu cuy bar apa kaji. Mau Gus Pak nerang ngopo delok rekamane iki. Atek dong. Tapi aku luwih seneng ngono, timbang kowe nyimpul malah tambah keliru kabeh. Kulo niku paling asline paling ra cocok ngaji disimpul lho. Uteke beda kok nyimpul lho terus piye. Tapi dilarang piye niate ya seneng, tapi didukung mesti keliru. Wong nyimpul lho keliru. Mergo mesti nganggo teke dhewe. Wis ben ngono rame-rame apa. Kulo kadang mikir ya wong. Lah saiki PLN ngurus listrik sa Indonesia iku dibagi-bagi per wilayah. Jogja tok kok Bantul tok iku bengkel. Wong ge srengenge iku langsung bener terus. Nah, wong bosan digawe bengi, ben ra ketemu srengenge digendi bulan. Nek enak. Kok bosan matahari, bosan rembulan ana mendung wis turu. Jamuk bojo lah laudan selali. Sekarang itu segampang itu ngatur dunia itu segampang itu. Paham ya? Jadi enak lah pokoknya urip wis enak. Pokoke kabeh anut pangeran wis enak. Wala yautu khifruhuma wa huwal alil adzim terus turu. Semua Gusti kula tak tilem seteng dunia baik-baik saja. Sumpon mbek pangeran. Lah maca ngono kok ngenteni kundangan. Kok kon dadi wali kuwi. Nah sing ora hafal ayat kursi terus ngritik, ora hafal. Bid'ah. Wis hafal los wis darah di bitalas penting kowe hafal ayat kursi sik. Hafal? Ndak. Ayo ke ayat kowe hafal sik terus lagi bid'ah ora apa-apa. Dadi mergo ngono. Kayak kula misale biar aku rada bener, mergo ora tahlilan dah yo maca. Kula yo bingung ngadepi jenengan belondi padha ora jelas iki. Yo ayat kursi ku waca. Nah tentu ayat yang seperti ini kan nggak mungkin kualitasnya setingkat nyuwun sewu ayat wa kulu wasrobu. Makanya banyak ulama sama dulu tentang itkon dan kitab-kitab tetap ada ayat sing spesial, ada ayat sing spesial tapi tentu nggak sekelasnya. Coba jangan kamu katakan atas bawah nanti suul adab bekala muwah. Tapi tentu spesialnya ayat kursi itu tentu super karena menerangkan Allah sendiri. Sementara beberapa ayat menerangkan hak kita sebagai manusia, misalnya wakulu wasrobu, tentu kualitas fadoilnya beda. Tapi jangan katakan klasmen, jangan karena kurang sopan dengan kalam wah. Tapi tetap beda. Makanya Nabi ngendikan ayat 3 apa loco ngabe turu woco di mana-mana woco. Oh, Nabi begitu bangga dengan ayat kursi. Akhirnya kena bakul ditulis di do. Paham apa? Ditulis didol, baru kayak didol ya kayak hikmah ya akhirnya dipasang di ruang tamu akhirnya ketara iki wong Islam bera Islam baru kayak ayat kursi ya pokoknya berpikir positif baik. Wah berarti si doma Islam bukti nopo ono ayat kursi lho kula beberapa kali diselametno ayat kursi kula nak ning perjalanan marung itu kadang yang merasa nyaman mergo ning warungnya ono ayat wah berarti Islami lah ora kuatir iki ono daging celeng tetep nulung. Ya ini jujur man, kula niku tetep asobia artinya nak ning perjalanan sing gak jelas lor kidule ora ro daerah kok marung ono ayat kursi. Paling ndak kan orang ini punya etika, kira-kira ora bakal apa? Jualan daging babi lah misalnya. Ya tetep bantu lah tetep. Umpamane terus dikek nggon salat. Senajan terus sing duwe misale mbok salat ora sira bareng. Ya aja suudon ngono wis anggap ae mosok masang ayat kursi kok. Ya gitu kan lumayan ada perangkat yang itu. Akhirnya bakule payu ayat kursi ini, sing di rumah yo payu promosi naik IGS lami, sing belanja yo nyaman, terus podo enak lah. Ayat kursi ini sing enes mergo tinggu.
Ya tapi ya ndak lah. Nak niate ngono ya tapi ya ayat kursi tetap mulia dengan dirinya sendiri. Kulo seneng tenan jeneng ayat kursi. Ya tadi kekhawatiran kita punya Tuhan yang tidak sempurna itu terjawab bahwa Tuhan kita super sempurna. Jadi kalau bayangkan grepe turu yen senengnya mau Gusti nak kula turu iku langit bumi gak masalah. Bayangno nak pangeran sing turu sistem Tuhan hancur. Makanya syaratnya jadi Tuhan tak bala tak khuduru sinatu. Padahal kita menyaksikan Nabi Isa turu. Beberapa yang dituhankan selain Allah turu ngantuk. Bayangno misalnya kowe pas ndonga sing mbok dongani turu. Kan kacau, makanya Allah mensifati dirinya dan itu memang fakta la ta'khuduhu sinatu walanam. Allah ratau ngantuk, dia betul nanti. Akhirnya kita senang banget baik pangeran dengan sifat-sifat seperti itu. Akhirnya raditu billahi rabba wa bil islami din. Al-Islamu sejak Islam Al-Quran dan Quran Muhammadun Rasulullah. Wa yang bagian saya celana ketika kita anakku yang mengucap kita fikul yaumin raditu billahi rabba wa bil islami dina. Raditu ridho insun billahi lan rabban sebagai pangeran. Aku ridho banget, seneng banget Allah sing dadi pangeran. Muga mau pangeran liyane Allah yo kacau tenan. Nanti pangeran terus turu. Terus ngantuk, nak ramangan lemes kan pusing. Apapun hebatnya Nabi Isa misalnya buat pangeran ya pusing. Kadang pas sare, dungani tenan juga pas apa? Jadi ribet mah. Tapi kita di pangeran sing la ta'khuduhu sinatu wala mobil Islam dinan. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyan wa bil Qur'ani hukman wa imam. Dan kita ridho Quran sebagai panduan hukum lan dadi imam. Imam panu. Terus nikmat mau biro Islam, Quran, Muhammadur Rasulullah wal afiatu lan sehat. Iktifaul makarih tegese ora. Kowe ini kira di duit lah kan gagah. Quran ning penjara, jajal ning penjara lara kabeh. Baru kae ra di penjara Mas yo di rokok saler ngalor ngidul ambek go nasoihul ibad. Bariku kenalan ke grup wis rame dunya wis. Gak penting ngaji paham ora penting, sepenting tambah kena. Amit-amit tenan wis ben go rame-rame apa dunya. Wasitro lan ketutup sangka celo satrul uyub. Enggaklah celamu ra konangan wong akeh. Yes, padahal ya kurang ajar lho kara-karuan. Enggaklah ya rapati konang. Kenapa rapati konangan? Karena liyane ya sejenis, jadi saling menutupi. Alhamdulillah saling wal ghina lan semuge anin nas, termasuk nikmat itu orang enggak tergantung orang lah di umur dunia yang dalam urusan dunia. Tapi urusan akhirat kira iso ora bergantung guru. Jadi semuge sangka manusa terbebas iku manane urusan dunia. Nah, urusan akhirat kita butuh sanad kita ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kira oleh beragama berpikir sendiri, ora oleh agama itu riwayat kira oleh mendekatkan Allah dengan cara kamu sendiri, ora oleh kudu nganggo sanad. Sesuai kaya wong-wong filsafat sing oknum iku. Saya tidak perlu sholat. Allah kan tidak butuh ibadah kita. Ngapain kita sholat? Mbahmu sing wong ngerti nak Allah ora butuh kita saja kok bogo kebanggaan mulai dhisik kiai ngerti nak Allah ora butuh kita yang butuh Allah. Nah, mengekspresikan butuh kita kepada Allah kita nah Allah ora tau butuh bocah kok goblok ora karuan. Ya itu karena dia berpikir cara beragama dengan pikirannya sendiri. Kita ndak, kita tahu Allah ndak butuh kita tahu. Kenapa kita sholat? Karena kita butuh Allah. Nah butuh Allah itu implementasi kita di ajarannya Rasulullah kita sholat. Kok malah Allah ora butuh sholat. Jadi kira sholat Allah ya apa-apa. Kowe ra ono wae Allah ora apa-apa, kowe aneh-aneh kowe. Zaman kowe ra ono Allah ya ora apa-apa, baik-baik saja. Jadi jokono kowe iku masalah, tapi ora bagi Allah, bagi kamu sendiri. Nah Allah ora masalah wis jadi anon neraka. Ya jadi orang itu boleh tidak butuh orang lain tapi fi umurid dunia. Nah, urusan akhirat gak ada butuh sanad ya. Wa inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Agama ini ilmu, kamu harus punya sanad. Ya mau misalnya kula alhamdulillah di sanad kata lah. Keluarga saya terutama yang Mbah Mun terus ya sedaya dari keluarga saya, keluarga guru kita, gurunya guru kita sampai carane bernafas kita wae eling Allah mau fi kulli nafasin ada dalamnya amillahi wa ifdal fi kulli nafsin wa nafatin wiswaya. Kita semua nafas kita. Imam Syafi'i kalau anak kula cek cilik lah tak kon ngapal lebet iki. Karena apa ya? Jangan kira Imam Syafi'i terus koyo kowe mau belajar fikih mboten. Imam Syafi'i nek ape turu niku kula apal beberapa syairnya Imam Syafi'i. Makanya saya tambah seneng ambek jeneng Imam Syafi'i. Jadi beliau nek ape sare iku apa qalbi bi rahmatika wa huma dhu'unusi fi sirri wal i'lani wal fi sirri wal jahri wal i'lani wal ghalasi. Terus-terusan itu
Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Jadi wa ma taqallabtu lan ora molak-malik ingsun. Cara wong Jawa iku apa? Wong turu ra iso-iso apa jeneng? Gelibakan. Ini Imam Syafi'i masuk barang gelibakan kok kowe. Serepet. Santri ya. Apa manan? Sing rada Islami lho. Apa? Resah Imam Syafi'i atau mikir utang iku aneh-aneh. Jadi wa mata kolab tulan ora tau molak malik ingsun. Maksudnya cara omong lho, cara bahasa kasar gelibakan. Fi naumi ing dalem turu ingsun, wa fi sinati lan ing dalem ngantuk ingsun. Illa wa dzikruka kecuali eling teng jenenganmu benan nafsi antarane jiwaku wa nafasi lan nafasku. Jadi wa mata kolab tu fi naumi wa fi sinati illa wa dzikruka benan nafsi wan nafasi. Jadi ulama di itu beliau tidak bikin syair, tidak bikin nadoman, spontan tuh muji Allah. Nah, saya kira orang, semadzap Syafi'i kayak kue, wape turu raiso gelibakan, mari rong mangan. Akhirnya mau mangan sih, barang mangan warak rokokan lego terus mau ngorok turu ya Allah karim ya dure ya Allah. Jadi misalnya raiso turu pikiran pertama, mari rong mangan warak rokokan saler terus apa? Turu ngorok. Wah karim setan min hawalika kanan kiri setan pak. Padahal ulama dhisik ape turu wudu se maca tasbih se bariku angen-angen pangeran Rabbana ma khalaqta hadza wa batila terus bismika Allahumma ahya bismika terus bismika wa da'tu jambi wa bismika arfa'u Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai'in falikal habbi wa nawa itu turu barang ora apa tunggu aku yakin wis aku muni wah Gus Bak ngenyek wong tak tes malah aku isin. Yo dungane turu iku sing terkenal to. Donga turu mbek donga ngaji padha. Allahumma bismika Allahumma ya. Mergo ana kiai kota, Bu, tahu doa ngaji? Enggak tahu Pak Ustaz dongane bismika Allahumma ya bismika. Lho Pak Ustaz itu doa tidur. Karena kalau ngaji nah jare ora kiai. Donga turu mbek ngaji ku padha. Tahu dhisik wis. Maksudnya ku piye kok donga turu mbek ngaji padha? Jebule nak ngaji turu. Ana nek ngaji dengan apa bismika Allahumma ya bismika terus ngaji faslon wis tok ndi. Serepet. Wis rame-rame. Jute yo urip apa? Wal afiyatu lan afiyate difaul makare tegese ketolak sangka barang sing ora seneng. Soale kula suwun nggih soale jenengan sing seneng pangeran iki sai-sai samu soale piye-piye sifat dasar wong mukmin bi walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Misale ora iso asyaddu ya sementing hubban. Ya tentu asyaddu itu wong mukmin banget senenge ning pangeran. Yen nak makom ora iso asyaddu ya sementing ana senenge. Ya ana apa? Ana senenge wis dengan kadar yang kelasem lah sampai iso seneng. Lah nak makom para wali ya asyaddu banget seneng. Mau peturu nak orang mau ayat kursi gak lego paham. Cukup mau ayat kursi beda tahlil. Mengenai aku senang, sing kritik aku senang. Bener rame itu nyong, seru. Sing kritik ya muka-muka apal tahlil. Jadi kritik itu fair, orang paper apal terus kritik. Mana tahlil sing ngomong sholli Abdullah sholati ala sadi hukuman nang kabeh. Iku men ada sing kritik sing melok ora apal. Pokoke ujug-ujug muni wo filun. Susah. Iya deh kau masoli, Abdullah sholati ala sadi makhlukatika, Nuri Huda saja mas, Nuri Huda terus, oh itu saya gurih semua orang wow film, dia sekarang main itu, makiai apal, gus, profesi ini apal dengan, karena kan yang desa modelnya permanen, bagian tahlil yo, tahlil terus, bagian dungo yo. Jadi sehingga kiai dongo kok digeser jadi mimpin tahlil yo gagap. Lo akeh lo kiai ngalim kon mimpin tahlil yo mikir mergo. Wah datang daerah kula kiai ngalim bar kon mimpin tahlil terus mau maca lelel wedok. Wah niki sempun niki pun tak takoki kena apa? Hafal. Dia rapal urutane iku rapal. Itu kan butuh apa ya? Butuh keahlian gitu. Repot. Kok gini sing tahlil loro. Apa ini? Aku lah tetap apal lebih singkat aja. Wong ngono sing luwih ahli to. Wong seguri wis. Seguri kacau meneng. Tahlil dening kiai iki seguri sampe wah suwi iku. Mergo terkenal mbah iku nak tahlil. Ya masyarakat repot bareng diumumno BMC tahlil dipimpin kiai iki. Seguri sampe wah suwi. Aduh.
Nah, donga dene Gus Wak dosa wah cepet mesin Gus Wak. Aku mergo ngono donga suwi ra mesti mandi ya sadok cepet ta yang timbang dong nguri. Sing nguri mesti gremeng ana wong gak terkenal dongane suci dijeng wis nguri. Waduh apa? Sawe. Mergo pikirane wong-wong wis nang berkat dibagi mulai. Mulane sing kritik ku keben ben balance ben seimbang. Cuma kalau suwun sing kritik ya kudu ngergani lah piye-piye iku umat dilatih kenal pangerane lewat kalimat toy. Karena itu cara ya. Coba nek wis kenal ya aja waca bendak tahlil, ape turu ya diwaca ning omah ya diwaca. Tapi aja waca ngarep bojomu kok dikongko jambi-jambi ben ora nyoal blonjo. Waca dhewean ning kamar dinikmati. Waca ngarepe bojomu pas auzubillahi minasyaitonir rajim. Bojomu liwat, memang aku setan. Malah perkara tok. Enak memang dia barani minasyaitonir rajim. Ya nak maca kok banter-banter ngomong ngarepe bojomu pas liwat pas auzubillah. Minasyaitonir rajim. Bojomu ngamuk malah repot. Anas sing sange Anas anan Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi dawuh yaqulu dawuh sapa rabbukum pangeran sira kabeh fil hadis qudsi dalam hadis qudsi dawuh ya ibnu Adam ya anak Adam tafarruh tenanana sira li ibadah tafarruh fokus farah fokus tafarruh fokus sira tapi mosok iki ku maknane fokus apa iki ku maknane apa tenanana sira li ibadati krana ibadah ingsun amlak mengko ngebayi ingsun kul baka ing ati sira hinan ing semuge kowe atimu kebai eling aku mesti atimu sugih wa amla lan ngebai ingsun ya deka ing ngarepmu rizkon apane rezekine utawa rizkon ing rezeki wis aku iku eling aku tenanan mesti atimu tak gawe ati sing cukup lan rezekimu tak cukupi ya ibna Adam la tabat aja ngedus sira andi sange ingsun kowe aja geman adoh kok aku kaya apa apike pangeran zat sing gak butuh kita tapi mengandani kita kowe kok aja adoh kok aku wis sing parek aku mergo kae nak adoh kok aku amla mongko nut apa jenenge ngebayang sun kol baka fakron kowe nak adoh kok aku mesti kowe fikir wis aja sampe kowe yo fikir ati fikir donya mergo adoh kok pengen wong adoh kok pengen si almla kol baka fakron wa amla ulan ngebayang sun yade ka ing tangan loro sira sulan ing sibuk akhire wis adoh pangeran sibuk tapi ora dadekno barokah uripe iku lara-larane wong kaya ya sibuk kangelan jebule ora dadi barokah uripe mergo adoh saking pengen